Diolch bawb am ymuno ni ar gyfer Dadl fawr podlediad Craffu 360. Rydym yn union wythnos i ffwrdd wan o Etholiad y Senedd a mi wedi bod yn 5 wythnos hir, dwi'n siŵr, i'r ymgeiswyr sydd wedi bod hyd a lled y wlad yn ymgyrchu a dyn ni ar drothwy newidiadau hanesyddol o ran maint y Senedd, lle fydd 96 aelod am y tro cyntaf yn dychwelyd i'r bai. So, mi'n teimlo bod yna lot, oedd y lawer yn afantol y tro hwn, a hynny o safbwynt diwygio, ond hefyd lle ydyn ni fel gwlad a fel cenedl. A yn y sgwrs genedlaethol da ni'n gael, mae'n dueddol i ganolbwyntio ar y materion craidd ein hoes, megis y Gwasanaeth Iechyd ac Addysg. Ond heddiw, da ni am drio pori drwy cynlluniau'r pleidiau ar gyfer y iaith Gymraeg, y diwylliannau'r celfyddydau. Pethau sydd ella ar yr ymylon yn yr sgwrs genedlaethol, pethau sy'n bwysig iawn i ni yma yng Nghymru. Ac yn ymuno fi ar gyfer yr adl, mae gennym ni Tom Gifford o'r Ceidwadwyr Cymreig sy'n sefyll yn gwyr Abertawe. Mae gennym ni Dawn Evans o Lefydd Cymru sy'n sefyll yn Sir Gaerfyrddin. Mae Rowlands o Blaid Cymru sy'n sefyll yn Bangor Cymru Môn. A wedyn o Plaid Werdd Cymru, Tessa Marshall sy'n sefyll yng Nghaerdydd Penarth. Ac o'r Reform UK, Robert Thomas sydd yn sefyll yng Nghaerdydd Penarth hefyd. Roedd yna gais i'r Democratiaid Rhyddfrydol ymuno, ond dyna neb ar gael. Felly, croeso bawb, a nawn ni fynd syth i fewn i'r cwestiwn agoriadol. Oherwydd, da ni wedi clywed lot, fel ni'n sôn, am eich cynlluniau chi o ran gwasanaethau cyhoeddus. Arian sy'n debyg o gael glis nodi ring-fenced i'r gwasanaethau yna. Mae hynny yn rhywbeth sy'n derbyniol, a rhywbeth sy'n ganiataol, a rhywbeth bydd yn digwydd. Ond, beth da ni wedi weld o'r dadansoddiad o'ch manifestos chi, gan y fel ni'n drafod yr IFS, ond hefyd gan Canolfan Llywodraethau Cymru, ydy bod rhaid gweld toriadau'n rhywle i ariannu eich cynlluniau chi. A ella na i ddod i Mair gyntaf o hwn o ran Plaid Cymru. Oes na, da chi'n neud addewid na fydd toriadau'n dod ar gyfer pethau, prosiectau sy'n ymwneud â'r Gymraeg, y diwylliannau'r celfyddydau, mwyn ariannu stwff fel y 400 miliwn sydd ei angen i fynd i fewn i'ch cynllun gofal plant? Dwi'n meddwl, beth da ni wedi dweud yn yn manifesto ni ydi o ran y celfyddydau, da ni eisiau sicrhau bod cyllid diwylliant a celfyddydau yn cynyddu flwyddyn i flwyddyn dros dymor nesaf Senedd. Mae ar lefel hynod oesol ar hyn o bryd. Ac o ran y Gymraeg, beth sy'n bwysig ydy bod o'n rhywbeth sydd yn greiddiol ar draws pob maes polisi cynnig gofal plant ni, Gwasanaeth Iechyd, mae o'n hynod o bwysig. Dyn ni'n mynd i fod yn gweithredu o fewn, os ydyn ni mewn llywodraeth gweithredu o fewn cyllideb heriol, ond dyn ni'n uchelgeisiol ac mae modd edrych ar gyllideb mewn ffordd wahanol i'r hyn mae Llywodraeth Lafur wedi wneud mewn Llywodraeth ers 27 mlynedd. Alla naw i roi y pwynt yna i Dawn o ran illa ceisio adeiladu ar yr cyllid sydd yn ambarod ar gyfer y meysydd yma. Ydy hynny'n rhywbeth da chi eisiau weld yn digwydd? Wrth gwrs, yn sicr dyn ni eisiau cryfhau y darpariaeth ar gyfer celfyddydau ac ar gyfer yr iaith Gymraeg. Mae rhaid i ni fod yn realistig o'r sefyllfa economaidd ynddo yn hyn o bryd. A dyn ni'n gwybod hefyd, mae rhaid i ni cydbwyso yr angen i cadw a chynnal costau byw i lawr, gyda'r angen i ddarparu ar gyfer iaith, ar gyfer celfyddydau. Felly, dyn ni'n realistig am hynny, ond hefyd yn uchelgeisiol, oherwydd beth dyn ni eisiau gwneud fan hyn yw nid jyst yn ffocysu ar yr darpariaeth, ymestyn y darpariaeth, ond i fod yn onest, i wella ar yr ansawdd y darpariaeth yni. Ac bys ni'n troi siarad ar yr iaith Gymraeg, chymod, ni wedi, wrth gwrs, mae pawb yn gwybod bod ni'n uchelgeisiol gyda'r
niferoedd y bobl yn siarad Gymraeg erbyn 2050, ond beth sy'n bwysig hefyd yw bod pobl yn defnyddio'r Gymraeg a defnyddio'r Gymraeg yn y celfyddydau. Ond licen i fynd nôl at pwynt oedd Mair yn dweud y ffaith bod nhw yn uchelgeisiol gyda'r gwariant ar gyfer gofal plant. Chymod, sut mae'r pwysoli yr arian mowr sydd bydd angen i roi gofal plant i bob plentyn a gobaith i ymestyn a'r darpariaeth ar gyfer y celfyddydau. Sut maen nhw'n mynd i wneud hynny? Achos y reality o reoli mewn llywodraeth yw mae rhaid i chi pwyso a mesur beth sydd ganddyn ni. So, felly, sut bydden nhw'n wneud hynny? Dwi ddim yn siŵr. Wel, da chi hefyd yn deud da chi eisiau ymestyn y cynnig, galla ddim i'r un raddfa o ran oriau erbyn diwedd y Senedd am y Plaid Cymru'n deud, ond da chi yn cynllunio gwneud hynny, mae hynny'n mynd i gosti arian, illa ddim gymaint o 400 miliwn y flwyddyn, ond... Wrth gam, chymod, dyna'r gwahaniaeth yw, wrth wneud pethau'n cam wrth gam, mae'n realistig, mae'n canoladwy, mae'n fforddiadwy, i fod yn onest. A dyna'n union dyn ni'n bwriadu wneud efo'r cynllun gofal plant ydy wneud o ffeisio fo mewn. Dwi'n mynd i gyd digwydd dros nos, a mae rhaid gweithio efo'r gweithlu a'r gweithlu Cymraeg mwyn cynnig yr gofal plant hynny drwy gyfrwng Gymraeg hefyd i rieni a phlant. Ia, a ella jyst i ddod yn ôl, jyst yn dod yn sydyn, o ran y gwariant da ni wedi weld o dan yr 27 mlynedd o Lywodraeth Lafur yn y Senedd, da ni wedi gweld gwariant ar wasanaethau diwylliannol, a mae hwnnw 2022. Dim ond y Gwlad y Groeg yn Ewrop sy'n gwario llai na Cymru y pen. So da ni'n gwario 69.98 y pen yma yng Nghymru o ran yr ystadegau yma cymaru efo 26.29 yn y Groeg, a wedyn y cyfartaledd y Deyrnas Unedig ydy 91.12 ceiniog. Y cwestiwn fyma di, da chi yn uchelgeisio fel lot o'r hyn da chi'n deud yn eich manifesto chi o ran 4 biliwn sy'n mynd i fynd ar gyfer y 2 ysbyty newydd yma a adeiladu a adnewyddu ysbyty Maelor yn Wrecsam hefyd. Ond da chi wedi dangos dros yr cyfnod, da chi ddim hynod yn barod i gyrraedd yr lefel y lefel cyfartaledd ar draws y Deyrnas Unedig ar gyfer gwariant yn yr meysydd yna. A byddwn ni yn cyfadde, dyn ni wedi gorfod torri lawr ar yr arian sydd wedi bod yn cael ei rhoi i'r celfyddydau. A mae hynny oherwydd, dyn ni wedi cael bron i 15 mlynedd o austerity. Dwi'n gwybod bod pobl ddim eisiau clywed hynny, ond y gwir amdani, beth oedd austerity? Oedd torri nôl a torri nôl a torri nôl. Mae'r pandemig wedi effeithio, mae Brexit wedi effeithio, ond hoffwn ni atgoffa pobl fan hyn. Wnaethon ni helpu gyda gwariant o 26 miliwn ar gyfer Theatr Clwyd. Nid yw cefnogi cais UNESCO i wneud tirwedd llechi yn Gogledd Cymru yn safle treftadaeth byd. Dyn ni wedi helpu i rhoi cyfle i bob plentyn i wario offeryn yn yr ysgol. A chymod, mae hwnna'n ymestyn hefyd ar ei addysg nhw. Ond mae'r cyfnod yma dyn ni'n byw ynddo yn golygu bod rhaid i ni wneud penderfyniadau. A mae'r penderfyniadau yn hynod o anodd, ond mae yna nawr cyfle i fuddsoddi. Ac mae 15 miliwn o ran grantiau ar gael nawr i sicrhau fod celfyddydau'n ffynnu. Bydd hynny yn ymestyn. Mae hwnna'n 8... o ran cynnydd wedyn mewn gwariant, ni'n sôn amdano 73 miliwn ar ben ni fel cyfalaf. Felly, Da chi'n sôn am brosiectau cyfalaf fanna, da chi wedi torri cyllidebau revenue ar gyfer diwylliant y celfyddydau chwaraeon 17% mewn termau real dros ddegawd. A mae angen meddwl am y celfyddydau fel rhywbeth ataliol sydd yn helpu o ran Gwasanaeth Iechyd, chwaraeon hefyd. Mae angen meddwl yr elfen ataliol yna sy'n holl bwysig. Ond dyna'r peth dwi'n gweud, mae penderfyniadau hynod o anodd wedi cael ei wneud, a dyna beth yw llywodraethu. Mae rhaid fod yn eiddfed, mae rhaid, ydych chi ddim yn mynd i plesio pawb, ond mae'r arian yna lle i mynd i un lle,
neu'r llall, dwi ddim wastad yn gallu mynd i'r ddoi, ond mae'r taps wedi cael ei agor nawr, mae'r arian yn dod, a mae yna cynnydd o 300 miliwn wedi bod ar lefelau 24-25, a mae'n hynny'n ffaith. Ond fi'n meddwl, mae'n eithaf, chi'n dweud mae choices angen cael i'w wneud, choices anodd, a mae wastad yn dewisiadau anodd ar gyfer pobl a ddim ar gyfer y llywodraeth. Ni'n gwybod fod mewn bob 4 o plant o dan 4 mlwydd oed yng Nghymru yn byw mewn tlodi. The most likely person to live in poverty in Wales is a child under 4. Be ni wedi clywed o'r llafur yw, just esgusodion, chi just wedi bod yn pasio'r toriadau ymlaen, a mae ddim yn clywed fel chi wedi bod yn edrych ar ôl celfyddydau Cymru, edrych ar ôl dyfodol ni. Ni'n gwybod fel mewn Iwerddon, mewn yr Alban, maen nhw'n edrych ar ôl celfyddydau nhw, ac mae'n really anodd i gweld celfyddydau'n ffynnu mewn ardaloedd eraill, ac gweld yng Nghymru, mae nhw just yn cael ei ddinistrio. Enghraifft, ni gyda gwariant chwaraeon isel iawn o gymharu â gwledydd eraill ar draws Ewrop hefyd. So mae ddim just yn y celfyddydau, mewn yr ardaloedd lle mae pobl actually yn gallu fel creu newid. Ac ni wedi gweld yr effaith o'r toriadau yma yn Gaerdydd, lle mae venues annibynnol, maen nhw angen cae, ac mae music scene oeddwn ni wedi tyfu lan yn mynd i gigiau lleol. Mae'r rhan fwyaf o'r venues yna wedi cae oherwydd y dewisiadau anodd mae llafur wedi wneud, ac mae'n gadael generation o blant yn tyfu i fyny heb access i'r celfyddydau, ac mae hynna'n really, really drist. A jyst i'n neidio fewn o fyma, a'n wedig ar gerddoriaeth, be mae'r undeb y cerddorion yn dweud ydy ddyla y Senedd nesaf gytuno i gynyddu cyllid blynyddol ar gyfer diwydiannau diwylliannol celfyddydol a chreadigol gyda chymorth dros sawl blwyddyn. I roi chydig bach o sicrwydd, ers i ni adael yr Undeb Ewropeaidd, lle o'na lot o arian yn mynd i'r diwydiannau creadigol bryd hynny, mae o di bod yn, da ni wedi clywed straeon o bandiau lleol o Gymru sydd ddim yn medru hyfforddio i fynd allan i berfformio. A mae yna farchnad yn does, farchnad rhyngwladol, lle mae yna ddiddordeb mewn cerddoriaeth Cymraeg. A ella gai dystod i Tom a Robert yma. So Tom, o safbwynt y Ceidwadwyr Cymraeg ac Reform UK, mae yn eich manifesto chi, da chi'n gaddo un ceiniog off y bint o ran traeth incwm, tynnu un ceiniog off y bint o ddiar traeth incwm. Da ni jyst i clywed y geiriau penderfyniadau anodd yn dod gan y 3 arall sydd yn ymuno ni heddiw. Tom, da chi'n cynabod drwy wneud hynny, fydd yna benderfyniadau anodd, a ydy o'n risg ella i feddwl, dwi'n gallu clywed beth ella fe chdi'n deud o ran fydd yr arian yn cael ei ailfusoddi o fewn ein cymunedau ni. Ond mae hynny'n risg ydy hefyd. Os dydy'r llefydd yma, da ni sôn am venues ar enghraifft, fod Tesa'n sôn am fanna. Os dyn nhw ddim efo digon arian i gynnal eu hunan yn lle cyntaf, fydd na ddim celfyddydau yn y lle i bobl gradio arnyn nhw. So, dwi'n gwybod beth sgynna chdi ar Ceidwadwyr Cymraeg i ddeud i hynny. Wel, dyn ni'n gwybod bod costiau byw, yw peth mwyaf amdano issues mae pobl Cymru yn moyn gweld ni sort o mas. Dyna pam mae'r reswm enfawr dyn ni'n torri trethu yn Cymru i helpu bobl gyda costiau byw. Ond chi wedi sôn am torri trethu fel bod dewis rhwng torri trethu neu y celfyddau, ond yn ein manifesto ni enghraifft, dyn ni wedi sôn am trethu busnes a eithro lleoladau celfyddau a cherddoriaeth, y cinema, theatr bach, mas o trethu busnes yn llawn. Mae hwnna'n meddwl, mae hwnna'n mynd i roi y venues ydych chi wedi sôn am, rhyw fath o leg up i bod nhw'n gallu cystadlu gyda nhw. Rydyn ni'n gwybod bod venues a theatres bach neu beth bynnag, dim ond yn busnesau, ond maen nhw'n rhan o'r cymunedau, maen nhw'n aros mewn, a maen nhw'n mwy na just busnes. Dyna pam dyn ni'n moyn cymryd nhw mas o trethu busnes yn Cymru. A Robert, da chi'n cytuno efo hynny? Mae yna lot o debygrwydd rhwng eich manifesto chi a manifesto'r Ceidwadwyr Cymraeg. Ydy yr hyn mae Tom Gifford yn ei gynnig yn fanna rhywbeth mae'r Reform yn cytuno efo?
Wel, mwy na lai, Rhys, i gweud y gwir, oedd ti'n iawn i gweud, ni wedi addo yn y manifesto i glustnodi gwariant diwylliannol Cymru. Mae'n enwedig o bwysig i ni roi balchder i bobl ifanc Cymru yn eu huniaeth. Byddwn ni'n parhau, enghraifft, i cefnogi Eisteddfod genedlaethol, sioe Frenhinol Cymru, a byddwn ni'n gweithio gyda'r Llywodraeth yn San Steffan i parhau cyllid S4C. Mae nhw'n sefydliau diwylliannol mwy o pwysig yn Cymru. Ond nawn ni gael y Eisteddfod yn nes ymlaen, ond ydy'r pwynt yma bod pan dyn ni sôn am Gymraeg a diwylliant, dydy o ddim yn bethau sy'n digwydd am un wythnos mewn blwyddyn lle efo Steddfod o'r sioe Frenhinol. Mae o'n dda bod chi'n deud allai i bobl sy'n gwrando, ond maen nhw'n hapus i glywed fi chi'n parhau i gefnogi a S4C hefyd, lle mae hwnna'n dod i fater o ddarlledu, lle nawn ni drafod hefyd. Ond oes na ddealltwriaeth bod angen, mae angen pwysio ar hwn yn gyson drwy blwyddyn, a fel mae Undeb y Cerddorion yn deud, mae rhaid i fod yn weledigaeth aml flwyddyn hefyd. Wel, mae'n cwestiwn mawr yn dyfa, ond fel mae Tom yn gweud, i gweud y gwir, mae rhaid i creu awyriaeth yng Nghymru sy'n gyfeillgar i'r busnes. A syniadau ni, enghraifft, adeiladu M4 Relief Road, bydd yn gwella'r economi Cymraeg, a bydd mwy o arian i ni i roi i'r diwylliant. Sorry Rhys, dwi ddim yn meddwl fod y busnes neu diwylliant yn styc ar yr ochr arall o'r M4. Fi'n meddwl maen nhw ddim yn cael eu cefnogi yn iawn. A dyna pan mae'r Blaid Werdd eisiau sicrhau fod ni'n cefnogi'r celfyddydau trwy dod â culture bill mewn. Bydd yn sicrhau fod awdurdodau cyhoeddus yn cefnogi'r celfyddydau a rhoi resources mewn i'r celfyddydau, oherwydd ar hyn o bryd dyna beth sydd ar goll yw'r resources yna'r cefnogaeth yna o'r lefel uchaf yn y Llywodraeth. Fyddwn ni hefyd eisiau wneud Land Reform Act mwyn dod â hawliau i cymunedau, prynu tir ac adeiladau sydd o dan risg o development gan landlords neu fel sydd wedi mynd allan o gwaith oherwydd oedd y busnes cyn wedi gadael. Ac fyddwn ni'n sicrhau fyddwn ni'n tyfu twristiaeth drwy yn yr amgylchedd trwy creu right to roam yn Cymru. Ni'n gallu gweithredu mwyn sicrhau fod ni'n cefnogi y celfyddydau yng Nghymru trwy defnyddio'r pwerau ar y lefel uchaf, ac fyddwn ni'n gwneud hynny trwy sicrhau fod yna Cabinet Secretary ar gyfer y celfyddydau, ar gyfer celf ac ar gyfer y iaith Gymraeg. So, Tessa, da chi ddim yn cytuno efo be mae Robert yn deud o ran y panesia ydy ti'n creu yr ffordd y Relief Road, yr M4, a wedyn mae pob dim yn llifo i fewn i Gymru, a mae hynny wedyn yn helpu i diwydiannau tu hwnt i'r rhai da ni sôn am dyfu. Ti ddim o'r fan bod hynny jyst yn mynd i drwsio pob dim? Na, mae mor syml i meddwl, os ni jyst mynd i adeiladu hawl arall, a wedyn fydd yr holl arian yn dod mewn o Lloegr i Gymru, ac fydd popeth yn iawn unwaith eto. Come on, ni angen actually edrych ar y system, ac oherwydd fi'n gwybod fod y Llywodraeth ddim wedi creu y system sydd yn actually cefnogi ein cymunedau ni, sydd yn cefnogi culture ni, ac hyn yw'r un o'r resymau ni wedi fod yn stryglan yma yng Nghymru i edrych ar ôl cymunedau ni, oherwydd ni'n gweld pob tro mae cymuned yn ceisio dod at ei gilydd i edrych ar ôl ardal gyhoeddus fel Man Werdd neu just adeilad hen pub sydd wedi mynd allan o busnes ond sydd yn rili bwysig i'r gymuned. Ar hyn o bryd does dim hawl i'r cymuned prynu yr adeilad neu'r
tir yna, ac does dim Community Land Fund i helpu nhw wneud, ond mae Community Land Fund yn yr Alban ac yn Lloegr, felly pam nag oes gyda ni un mewn Cymru. Chi'n gwybod, mae'r pethau yma mor syml ac maen nhw'n gallu wneud massive help. Ar hyn o bryd ni'n gwybod mewn Gogledd Cymru, mae yna llawer iawn o pubs sydd wedi cael ei reoli gan y cymuned, oherwydd mae'r cymuned wedi dod at ei gilydd yn dangos a gweithio yn galed er mwyn sicrhau fod yr ardaloedd yna lle maen nhw'n gallu dod at ei gilydd yn cael ei protecto. Ond mae hynna oherwydd mae'r cymuned wedi literally gweithio a sicrhau fod nhw yna. Nhw ddim wedi cael y cefnogaeth gan y Llywodraeth. Mae angen iddo ni dod o'r cefnogaeth yma mewn gan y Llywodraeth nawr. Ie, dwi'n meddwl, yn cyfeirio fanna, mae yna gynlluniau yng Ngwynedd, mae yna fentra cymdeithasol, cymunedol, sydd yn ei gymaint yn gymunedol ac yn y maes celfyddydau a theatra. Mae'n angen i ni edrych sut da ni'n cefnogi nhw, a sy'n ni eisiau, enghraifft i'r asiantaeth datblygu. Da ni'n sôn o ran cefnogi busnesau hefyd, cefnogi y sector diwylliannol a celfyddydol sydd yn rhan annatod o pwy ydyn ni fel cenedl. Rhys, i fod yn onest, mynd nôl at y pwynt Tessa yna. I fod yn onest, mae'r honiad yna bod dim systemau i gefnogi cymdeithas yng Nghymru yn hollol anghywir. A beth ni wedi cael wrth y gwrddion yna yw just restr llawn breuddwydion heb cael ei ariannu. Ac hoffwn ni eisiau siarad rhywbeth yn glo iawn am rhywbeth sy'n syml, ond mae'r ffaith bod 10 miliwn o bunnoedd wedi cael ei rhoi i leoliadau llawr gwlad, grassroots. Chi'n sôn am y venues yma a sut gallwn ni cefnogi. Wel, mae 10 miliwn lygen ni roi mwy, lygen pawb roi mwy ar hyn o bryd gyda'r modus sydd ganddo ni. Ond mae'n hawdd iawn i gweud bod angen hyn a llall ar hyn a llall. Restr hir o'r ffeithedig yn fyna, ond beth sy'n cael ei gosti? Just i dod nôl am beth oedd Dom wedi dweud, ar gyfer cefnogi'r celfyddydau, mae creu bil celfyddydau mwyn sicrhau fod awdurdodau lleol actually yn wneud ei statutory obligations tuag at ein cymunedau ni ac tuag at y celfyddydau, tuag at chwaraeon, mwyn sicrhau fod cymunedau ni yn cael eu cefnogi. Mae hynna ddim yn costi llawer, mae jyst yn gofyn i'r awdurdodau lleol i actually wneud y gwaith i cefnogi ein cymunedau ni. Dyna'r Future Generations Act wedi wneud, ond oherwydd mae'r Future Generations Act mor wan, dydy'r awdurdodau lleol ddim actually yn wneud y gwaith yma mwyn sicrhau fod ni'n creu sefydliad gryf ar gyfer y dyfodol a cefnogi'r celfyddydau, cefnogi culture ni ar gyfer y dyfodol. Gai ofyn cwestiwn, sut bysa'r Blaid Werdd yn diffinio lleoliad sydd efo rhyw fath o mae o'n rhywbeth sylweddol i'r gymuned, rhywbeth sy'n heiddi cael ei glusnodi fel rhywbeth sy'n cael ei amddiffyn o'r stwff yma hefyd. Nath i weld, meddwl yn ôl i Gaerdydd rwan, o gyda ni fenyw yn yw Gydag, a nath hynny gael ei ddymchwel ar gyfer fflatia yn hanol y ddinas, a o'n ymgyrch debyg i wneud stwff yn Woman Bee efo Clwb Ifor, ond nath hynny gael ei stopio wedi i ymgyrchoedd yn erbyn o. Felly, dwi jyst yn trio deall, be ydy hwb cymunedol? Sut wyt ti'n diffinio fo? So mae'n gallu bod yn rhywle fel archaeological site, industrial heritage, working class heritage, culturally significant landscapes, ardaloedd fel hynna, neu gallu fe fod fel pub, gallu fe fod fel coffee shop, gallu fe fod rhywle fel y paddle steamer, fel community cafe oedd mewn un o'r blociau fflatiau mewn Butte Town, oedd wedi cael ei ddymchwel a ddim wedyn pan oedden nhw wedi ail-adeiladu y blociau, oedden nhw ddim wedi creu lle i'r cymuned mewn y planning permission. So oedd ddim rhaid i'r cyngor wedyn ail-greu y lle yna oedden nhw wedi cymryd i ffwrdd. So gallai fe fod rhywle lle mae'r cymuned wedi creu grŵp sydd yn cefnogi'r lle, lle maen nhw'n gallu dangos fod na cryfder yn y cymuned tu ôl cefnogi'r man neu'r ardal yna. Wrth gwrs, fydd angen iddyn ni wneud y gwaith i adeiladu y bil yn legalese, ond
so ni'n gallu cael y diffiniad mwy certain, ond dyma'r fath o ardaloedd byddwn ni'n gallu cefnogi trwy rhywbeth fel Culture Bill, rhywbeth fel Community Right to Buy. A un peth sydd yn crynhoi y sgwrs da ni'n gael fyma ydy, yr sail da chi'n gyd yn tueddu sôn am faint mor bwysig ydy'r stwff mae i'r gymuned, ond hefyd i'r economi. A un o'r pethau mae Llywodraeth Cymru wedi cael ei gamol ar o'n i wedi cyfarfod efo cyfarwyddwr Bad Wolf Studios. Yn ôl pan gafodd Bad Wolf ei sefydlu, na Llywodraeth Cymru fuddsoddi arian yn y cwmni yna. A mae Bad Wolf ers hynny wedi tyfu i fod yn un o gynhyrchwyr teledu mwyaf Prydain. A da chi gyd yn eich manifestos chi'n sôn am yr angen i dyfu yr economi. Da ni'n clywed hynny gan pob plaid, da ni'n clywed o gan Rachel Reeves pob wythnos. Ond dydym yn meddwl llawer i bobl na di. Ond pan da ni'n gweld enghreifftiau fel yma, lle mae yna bobl yn byw ac yn elwa arian, lot o bobl hefyd, da ni'n gallu gweld effaith o fuddsoddi mewn diwylliant sydd wedi ffynnu economi. So, pam da ni'n mynd mwy o hynny? A dwi'n meddwl na i ddod i dôn gyntaf o hwn. Yn sicr, mae hwnna'n cwestiwn hynod o dda, a mi ddylsen ni'n gwneud fwy o hynny, achos ar un o bryd, pob pint dyn ni'n gwario yn y sector ffilm enghraifft, mae yna 12 miliwn yn cael ei buddsoddi yn yr economi yng Nghymru. Ac mae hynny, fel mae'r Sais yn gweud, yn no-brainer yn y gywe. Mae'n rhywbeth mae rhaid i ni edrych arno a tyfu yn sicr. Ond dyn ni wedi hefyd, fi'n credu mae'n werth i feddwl amdano sut gallwn ni helpu yr sector gemau digidol nath nôl ym mlwyddyn 2025, blwyddyn diwethaf. Eithon ni a grŵp mwyaf erioed o bobl yn y diwydiant i San Francisco i gynadledd. Ac ni'n siarad amdano ffilm a teledu fan hyn, ond hefyd wrth gwrs, mae'r sector gemau digidol yn yr un mor bwysig, a mae hwnna'n rhywbeth gallwn ni nawr bod mwy o fuddsoddiad yn dod i Gymru, mae'r cyllideb wedi codi, mi allwn ni troi yn ôl yn ffocws ni ar bethau fel yna. A Tom, fel plaid y ceidwadwyr sydd yn dueddol o gefnogi bobl sydd, bobl busnes, bobl sy'n eisiau mynd allan a creu busnes a ffynnu a cyfrannu gymuned. Ydych chi, di hwn y fath o beth ydych chi eisiau gweld mwy ohono fo'n digwydd? Helpu be oedd yn start-up efo lot o gefnogaeth ariannol, na i ddeud hynny, ond sydd wedyn di defnyddio diwylliant a tirwedd Cymru mewn lot o ffyrdd i fedru, nid yn unig gefnogi bobl mewn gwaith, ond hefyd i roi Cymru ar y map i ryw raddau. Ie, ydy. A mae hwnna'n bwysig fel bod ni'n gallu gweld Cymru yn y byd. Sut yn ni'n gwerthu Cymru i'r byd, right? Chi'n edrych ar gwledydd eraill ar draws y byd. A mae Gogledd Iwerddon yn cael Game of Thrones er enghraifft. Mae'r Alban yn cael Harry Potter. A mae hwnna yn rhan o beth maen nhw'n werthu i bobl. Right? So, un o'r pethau dwi yn gweld gyda strategaeth Llywodraeth Cymru hyd at hyn yn ein eistedd ar y pwyllgor diwylliant yn y Senedd diwethaf, oedd Llywodraeth Cymru jyst yn edrych ar diwylliant fel mewn rhyw fath o silo, a ddim yn edrych ar, sut ydyn ni'n gallu defnyddio yn sector diwylliant ni i tyfu'r economi gyda twristiaeth fel yna ni wedi sôn, yr economi mwy greiddiol, iechyd, addysg ac yn y blaen. A does dim llawer o joined-up thinking o ran y sector diwylliant, oherwydd mae potensial enfawr gyda'r sector hyn i creu sefydliad lle ni'n gallu cyrraedd gols arall ni a draws y pist o ran y Llywodraeth nesaf. Ond dim llawer o lateral thinking o ran Llywodraeth Cymru hyd at hyn, o ran sut ni'n gallu cyrraedd hynny gyda'r sector hyn. Oherwydd mae'n mor bwysig. Dwi ddim yn gwybod os mae hwnna'n yn ffeithiol gywir i fod yn onest, achos mae'r syniad yna o wneud cysylltiadau. Dyn ni yn gweld hynny, mae yna rhaglen amddiffyn safleoedd hanesyddol wedi bod, miliynau wedi cael ei roi i, enghraifft, Castell Caernarfon, Harlech,
raglen, cyrffili, ac nid jyst yn unig i wneud yr adeiladu'n yn saff, ond wrth gwrs o'n i wella ar yr is-adeiledd yna ac yn rhoi mewn canolfannau i helpu. Felly dyn ni'n gwybod mae'r adeiladau hanesyddol yna yn apelio'n fawr at yr byd ffilm ac ati, ond mae'r ffaith yn bod ni wedi rhoi'r arian neu'n ddiffyn yr sefleoedd yna yn mynd i helpu. Felly mae yna yr joined up thinking fel mae Tom wedi sôn. Gai jyst neidio i fewn yma na? Sori, efo jyst mynd nôl i bwynt sgreiddiol Tom, o ran mae angen gweledigaeth i gael hyn i weithio'n gywir. Ella rhywbeth sydd ddim di gael, a mae Dawn fan yn sôn am yr arian sy'n cael ei roi fewn, ond Tom, o ran gweledigaeth, be fysa'r ceidwadwyr Cymreig yn ei wneud mewn llywodraeth i fedru bywoli yr hyn da chi'n sôn am? Wel, mae Dawn wedi sôn am adeiladau. Mae adeiladau'n bwysig, ond y holl sector sydd yn bwysig hefyd. Felly, dyn ni wedi siarad llawer am presgripsiwn cymdeithasol enghraifft, right? Herwydd, os mae pobl yn teimlo unigol neu beth bynnag, mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld, wel mae grŵp lleol yn gwneud beth bynnag, a mae hwnna'n bwysig iawn, a does dim digon o hwnna'n digwydd enghraifft yn ein sector iechyd ni. Ni'n edrych ar ein sector addysg ni enghraifft, right? Wel, mae'n bwysig bod ni'n cael, neu dim ond addysg jyst yn digwydd yn yr ysgol, ond a draws Cymru yn ein llyfrgell ni, yn ein ymgeiswyr ni ac yn y blaen, a mae bobl yn cael hawl i gweld nhw ac i gweld nhw'n digwydd yn y dyfodol. A hefyd ni'n clywed Tessa yn diweddar yn sôn, a mae'n gywir am ran hawl i gymunedau neu cais i berchnogi asedau trefdiaeth, y llyfrgell sy'n yn wynebu y cae yn y lle gyntaf. Mae'n hawl gyda cymunedau i achub nhw. Mae hwnna'n digwydd yn Lloegr, mae'n digwydd yn yr Afel, dyw e ddim yn digwydd yn Cymru. Felly mae'n bwysig bod ni'n cael sector cryf a sector bottom-up os ydych chi moyn, bod ar draws cymunedau Cymru, mae yna sector diwylliant ar ran helpu ni cyrraedd gols arall dyn ni moyn gweld ar draws y llywodraeth nesaf. Ie, a da ni sôn lot yma am y cyfryngau digidol. Dwi eisiau hefyd rhywbeth pwysig iawn yng Nghymru o ran llenyddiaeth ydy ella'r cyfryngau ysgrifenedig, cyfryngau print, a mae golwg yn un o hynny, so ella mae rhaid fi ddatgan chydig bach o ddiddordeb. Ond un peth, o hwn y gwestiwn i Robert yma ar y ffôn, da chi'n sôn mae yna secsiwn yn eich manifesto ar y iaith Gymraeg a diwylliant. A dan yr un peth, mae yna sôn am ddod â diwedd ar gyllid cyhoeddus ar gyfer newyddiaduraeth rhagfanllyd yn wleidyddol. Dwi wedi gweld un o'ch ymgeiswyr chi, Cai Parry Jones, yn creu astudiaeth i fewn i Nation Cymru a be mae o'n weld fel tueddiadau gwleidyddol yn yr adroddiadau yna. Felly dwi'n gallu cymryd o'n ganiataol, ella yn fyma yn y manifesto, da chi'n sôn am Nation Cymru ar 20,000 maen nhw wedi cael gan y Cyngor Llyfrau. Mae hwn yn gwestiwn o ran, da chi'n gallu rhoi sicrwydd bod y Cyngor Llyfrau sy'n darparu'r grantiau yma i bethau fel golwg, a ddim just golwg, ond i goeddiadau sydd yn darparu cyfryngau yn y Gymraeg, sydd ella yn cyffwrdd ar wleidyddiaeth fel da ni'n neud heddiw. Ond os mae rhywun o fewn i'r ffôn ddim yn hoffi be mae rhywun yn dweud, da chi jyst yn mynd i droi'r taps i ffwrdd. Mae hynny'n bosib yn dydi? Rhys, dydy reform ddim yw plaid yn gweud i bobl beth fod maen nhw'n meddwl. Mae'r pleidiau arall yma yn wneud hynny. Maen nhw'n gweud, enghraifft yr Anti-Racist Action Plan, maen nhw'n gwthio so-called trans-ideology ac yn y blaen. A mae syniad yna yn peryglus i gweud y gwir i pobl Cymru. Dyn ni'n sôn fan hyn am newyddiaduraeth annibynnol
yng Nghymru. Gai orffen ysgwrach yma? Gai orffen beth Ie, i'n ie, dweud? dwi'n hapus i arfer. Diolch. OK, so peth yw, faint o arian sy'n mynd mewn i'r diwylliannau yn un peth, ond mae'n pwysig hefyd ffyrdd i roi arian mewn. Enghraifft, mae gormod o quangos yn Cymru, yn dyfa, a mae'r sefyllfa yn cymleth iawn. Dwi'n cytuno gyda Tom gyda hynny. So mae rhaid... Dwi'n sôn am y quangos, ydych chi felly eisiau cael gwared o swyddfa Comisiynydd y Gymraeg a Chwaraeon Cymru fel nath arweinydd Reform nodi yn y ddadl dyledu noson o'r blaen, sydd yn darparu gymaint o swyddi yn ein cymunedau ni, grassroots, ac hefyd o ran hawliau'r Gymraeg, be mae swyddfa'r Comisiynydd yn neud ar hynny. A'i rheingad i'r quangos ydych chi'n cyfeirio atyn nhw? Wel, dwi'n hollol fach i trafod hwn mewn eiliad, ond dwi ddim wedi gorffen pwynt am quangos cyntaf a pwynt am rhoi arian i'r sector. A hynny yw, mae sefyllfa'n uffernol cymleth i gweud y gwir. A bydd Reform, enghraifft, yn ysefydlu Minister for Tourism. A theme yr manifesto ni yw dychwelyd accountability i'r gwleidyddwyr, oherwydd mae rhai pobl yn y sector, gai gorffen, mae rhai pobl yn cymryd penderfyniad sydd i gwir, dylen nhw penderfyniad gwleidyddwyr, nid pobl sy'n unaccountable. Ond yn yr ystyr yma, be dwi'n sôn am ydy grantiau sy'n cael ei roi i sefydliadau sydd bysa ddim yn gallu bodoli heb gefnogaeth. A mae hynny'n wir i lot o sefydliadau enwedig yn y Gymraeg, lle mae rhaid iddyn nhw gael y gefnogaeth ariannol i fedru cyflogi pobl. Be da chi'n dweud o fanna di, bysa'r penderfyniad ar diwedd y dydd i roi arian i unrhyw un yn dod yn unig i'r gwleidyddion. Yeah? So ddim, da chi'n mymisio'r fel unrhyw beth fel y Cyngor Llyfrau Cymraeg neu y Cyngor Llyfrau Cymru yn bodoli i wneud hynny mewn ffordd sydd fod i fod yn di-diaeth, yna pan mae o'n bodoli yn y lle cyntaf. Wel, gymos, mae'n peth pwysig yw gwario'r arian tax yn dda. Ie, so fel ydych chi'n dweud. Dydy hyn ddim yn digwydd ar hyn o bryd. Fi'n meddwl mae'n diddorol... Sorry. Tessa, dwi'n meddwl chdi eisiau siarad gyntaf, wedyn o'n i fynd i Tom, a wedyn Mair. Diolch. Na, fi'n meddwl, mae'n diddorol i clywed bod Robert eisiau gweld mwy o accountability a wedyn, ni ddim wedi clywed cefnogaeth i'r wasg, oherwydd, obviously, un o'r ffyrdd gorau i cael accountability mewn gwleidyddiaeth yw trwy cael wasg gref. Ac felly, fel y blaid werth, fydden ni'n cefnogi Local Journalism Fund er mwyn sicrhau fod y journalists lleol, publications llai yn actually gallu redeg. Oedd yn really drist i gweld Planet Magazine yn cael drysau ar ôl 50 mlynedd, oherwydd roedd y Llywodraeth Cymru ddim wedi sicrhau a'r Books Council ddim wedi sicrhau fod cefnogaeth canoliadwy ar gael i'r organisation yna oedd yn creu accountability mewn gwleidyddiaeth Cymru. Ac fyddwn ni hefyd yn sicrhau fod broadcasting a media powers yn cael ei datganoli i Gymru, oherwydd ni'n gwybod fydd hyn yn dod â resources, sgiliau, swyddi i Gymru. Mae'n rili bwysig i fyny deall fod yng Nghymru y gwasanaethau gyhoeddus yw un o'r gwasanaethau sydd actually yn gwneud investment mewn cymunedau ni. Maen nhw'n creu swyddi. Ac os oedden ni'n cael gwared o'r crangos yma, byddwn ni'n colli swyddi, byddwn ni'n colli gymaint o swyddi a resources mewn cymunedau ni. Swydd cyntaf proffesiynol fi oedd mewn Chwaraeon Cymru. Chi'n gwybod, bydda fi ddim yma yn siarad gyda chi os oedden ni ddim wedi cael y siawns yna i gweithio yn polisi chwaraeon. Ac so, clywed o'n i'n mynd i cael y swyddi, ti'n mynd i cael gwared o'r holl swyddi, ti'n mynd i literally ddinistrio economi ni oherwydd ideoleg.
Ie, wel, da ni wedi clywed gan y TUC sydd wedi... Robert, wyt ti eisiau mateb i hynny? Torri draws chi, ond sôn am chwaraeon, mae'n cyfle i fi ateb cwestiwn Mair am beth wedodd Dan Rowlands, achos maen nhw cysylltiad rhwng y dwy pethau. Pwy di Dan Rowlands? Dan Thomas, da chi fel yna? Dan Thomas, sorry, Dan Thomas, Mair Rowlands. I ymddiheiro i Mair Rowlands i cymysgu. Dim problem, go on. Mae mwy o gwell dy Mair yn siŵr. Right, mae pwynt cyffredinol bod Dan yn neud yw, mae rhaid ni ofalus sut rydyn ni'n gwario arian trefthalwyr. Dyna'r peth pwysig. Dyn ni ddim wedi gweud, dyn ni'n rwystro rhoi arian i'r clwb chwaraeon leol. Mae'r opposite hollol y gwir. Dyn ni wedi addo rhoi funding i'r clwb chwaraeon leol. Dyna'r peth pwysig. Clwb ffermio, da chi'n sôn am yma, ie? Na, clwb chwaraeon, criced, pêl-droed, rygbi ac yn y blaen. Ac eto, dyna beth oedd Dan yn trafod y ddoi. A beth ydych chi'n ariannu'r miloedd o swyddi sy'n cael ei ariannu drwy chwaraeon Cymru eich hun, felly, drwy lywodraeth yn hytrach na... Mae llawer o ffyrdd i ffundio rhain. Y peth yw, mae'r clwbiau yna yn canol y cymuned, yn enwedig yn y cefn gwlad. Maen nhw'n gorffen, mae'n chwarae rôl pwysig dros ben yn y bywyd Cymru, pob pobl cyffredin. Diolch. Y gai adael Tom i ddod i fewn yma hefyd. Ie, gallai dod nôl i'r pwynt am y wasg yn enwedig, herwydd mae hwn yn pwynt pwysig. Ydyn ni glywed Plaid Reform yn dweud bod yna gormod o quangos, a dwi'n deall hynny, a falle mae quangos sy'n gallu dod at ei gilydd enghraifft i sicrhau hynny. Right? Ond y peth mwyaf bwysig dyn ni'n gwybod yw bod, os ni'n siarad am y wasg yn enwedig, right? Mae llawer yn enwedig fel beth o'ch chi wedi sôn yn y iaith Gymraeg yn angen cymorth. A os maen ni ddim yn cael y cymorth, byd ni ddim yn cael cyfridge o beth sy'n digwydd yn y Senedd neu beth bynnag. Mae hwnna'n bwysig jyst o ran beth ni'n mynd gweld fel pobl yn deall beth mae gwleidyddion nhw yn neud. Problem yw, dyn ni wedi gweld hyd at hyn o reform, yw bod reform wedi pigo mas erthyglau a Nation Cymru yw enghraifft o hyn, yn dweud, os mae reform yn rhedeg Llywodraeth nesaf, bydd Nation Cymru ddim yn cael unrhyw arian oddi wrth y Llywodraeth reform. A mae hwnna'n meddwl bod os mae'r unig outlet yn rhoi unrhyw beth mas, mae reform ddim yn cytuno gyda, maen nhw'n mynd i colli arian am hynny. Yn union fel wnaethon nhw i Etholiad i Brifysgol Bangor, sydd yn cefnogi swyddi ag yr economi leol. Mae hwnna'n peryglus iawn o hynny. A felly, mae'n bwysig bod ni'n cael y cyrffiau hyn sydd yn arm's length oddi wrth y Llywodraeth, fel bod nhw'n gallu gwneud dewisiadau. Ie, mae rôl am Llywodraeth yn cael fframwaith am hynny, ond i gweld pleidiau yn gwneud dewisiadau o ran beth mae pob outlet yn dweud am eu blaid nhw, ddim yn ddigon da a ddim yn digon teg i bawb deall beth sy'n digwydd yn ein wlad ni. A Robert, da chi i ymateb hefyd be mae Tom yn dweud yn fanna, lle da chi'n defnyddio ella'r syniad o atebolrwydd fel modd o ddod â pŵer i fewn i fedru wedyn ddistawu outlet sydd ella ddim yn o blaid reform. Dyna di'r cyhyddiad mae Tom yn neud. Wel, dyna ddim y syniad. Gai weid wrth pawb, dyna beth sy'n digwydd yn barod. Mae'r Llywodraeth Cymraeg yn Bai Caerdydd yn gwthio y biased agenda trwy'r diwylliad, sefydlau diwylliannol a trwy outlets fel Nation Cymru. Dydyn ni ddim wedi penderfynu eto, wrth gwrs, beth i wneud. Ond mae pobl yn disgwyl, maen nhw'n talu taxes a maen nhw'n disgwyl bod taxes yn cael ei gwario yn ffyrdd teg, a dydy hwn ddim yn digwydd ar hyn o bryd.
Ac jyst i fod yn glir, mae biased agenda, sorry, ti'n siarad amdano yw equality i bawb a cael pawb yn cael eu trin yn yr un peth. Sorry, nech chi gweud hwnna to? Like, just i fod yn glir amdan biased agenda ti'n siarad amdano, yw y ffaith fod Llywodraeth Cymru yn meddwl dylai pawb cael eu trin yr un fath a cael eu trin yn teg. Wel, dydyn nhw ddim. Yn eich barn. Mae hwn yn ddiddorol o ran, Robert, be ydych chi'n feddwl, ydych chi fel bod Llywodraeth Cymru yn wrth be yn union fyma? Ydych chi'n credu bod nhw'n wrth bobl wyn? Ydych chi'n gwneud yr honiad yna? Wel, y mwyafrif pobl yn Cymru yw'n yn ydyn nhw. Mae rhaid rhoi... Mae rhaid i'r output sefydlau dyddiannol yn bod yn teg. Mae'n wastad gwythio un fath o syniad ar hyn o bryd. Dyna pam nhw'n cael yr rhedeg yn annibynnol o ddim yn uniongyrchol gan Lywodraeth. Yn enwedig dros pethau fel rhyw a fel hil. Dydy'r pobl Cymru ddim yn cytuno. Wel, fyswn ni'n gallu aros ar y pwnc yma trwy dydd. Mae'n amlwg mae'n gymaint o sôn yma. Dawn, dwi'n gallu gweld chdi eisiau dod i fewn, ond dwi eisiau gofyn un peth, dwi eisiau dod â hwn i ben, nath Dan Thomas, gael ei ofyn yn ystod y Dadl ar BBX ynglyn â sylwadau ar y banc sydd wrth gwrs wedi bod yn cefnogi UKIP yn y gorffennol gyda buddsoddiadau o filiwn o bunnoedd a wedyn leave EU yr ymgyrch Nigel Farage i adael yr Undeb Ewropeaidd yn 2016 efo 5 miliwn o bunnoedd. Wrth gwrs, nath o sefyll hefyd i fod yn faer yn gogledd, ddim gogledd, yn orllewin Lloegr flwyddyn diwetha. Nath o ddod allan efo postyn yn ymddangos i gwestiynu os mae rhywun yn Gymraeg neu'n Gymru, drwy dweud Welsh lad, question mark, wrth gwrs, yr person oedd yn y fideo oedd boi o'n nhw Bashi sydd di tyfu fyny yng Nghaerdydd. Na jyst ddod i Tesa'n gyntaf ar hwn, hefyd dwi'n deall bod chdi'n nabod Bashi fel rhywun sy'n gweithio yn y gymuned. Ydy hwn, oedd o chdi di styfdanu'n gweld rhywbeth fel yma yn cael ei rhannu neu ddim? Wrth gwrs, fi'n gwybod Bashi, mae'n literally wedi gwneud gwaith amazing yn y cymuned. Mae'n bwy o Bewtown, a'r ffaith o fod fain o'r Gymraeg yw'n cael ei cwestiynu oherwydd lliw croena. Mae'n afiach, mae'n hiliaeth, ac mae Reform wedi bod yn cymryd arian ac gyda cefnogaeth y dyn yma sydd wedi bod yn cwestiynu rhywun, ac faint mor yn heiddi fod yn cael ei gweld i fod yn Gymraeg oherwydd lliw croen nhw. Mae'r hiliaeth yma ddim gyda un lle mewn cymuned ni, ac y ffaith o fod y Reform dal yn cymryd arian neu dal gyda aelod o armbancs yn just dangos pa fath o bobl sydd yn y blaid yna. A Robert, sut ydych chi yn ymateb hefyd? Oedd genna ni sefyllfa ddwy lle oedd Helen Jenner, dirprwy arweinydd, chi'n cael ei cyfweld gan newyddion S4C, gan Jacob Morris. Ar y cychwyn oedd ateb i fel, does genna i ddim rheolaeth dros be mae rhywun arall yn dweud. A wedyn, ar ddiwedd yr sgwrs, oedd o'n ymddangos, oedd o wedi dod allan bod Nigel Farage di deud dylai ar yn banc sy'n ymddiheuro. A ti'n gallu gweld yn gwyneb Helen Jenner, oedd ddim yn gwybod be i ddeud. Ond i chi'n bersonol, ydych chi'n feddwl bod y sylwadau yna yn rhywbeth fel mae ar yn banc sy'n dweud yn joc, neu bysa chi wedi galw arno fo, neu ydych chi'n galw arno fo i ymddiheuro? Wel, dwi'n credu bod Nigel wedi gweud popeth sy'n necessary, gweud y gwir. Sy'n dangos na fod eich bos chi mewn gwirionedd a dim Dan Thomas. Sorry, nech chi gweud... Sy'n dangos mae Nigel Farage wedi ymddiheuro yn llawer rhy hwyr am rhywbeth dylwn wedi condemio'n syth sydd yn hiliaeth gwbl agored ac anerbyniol, a wrth gwrs, da chi'n dweud, mae Nigel Farage wedi deud o gyd, felly
ydy eich bos chi yng Nghymru? Bos ni yng Nghymru yw Dan Thomas. Dyna'r gwir. Ond mae o wedi dod allan efo stwff gwrthgyferbyniol o ran, oedd o gynta Dan Thomas yn gwadu ymddiheuron, doedd gwadu galw neu ymballau o sylwadau Aaron Banks. So wedyn mae Nigel Farage gwbl o ddynodiau wedyn wedi dweud, wel, ddyla fo ymddiheuro. Mae o'n yn edrych yn lletwyth, ynddo? Wel, Aaron Banks dim yn sefyll fel ymgeisydd yn Cymru. Dyw e ddim yn sefyll yn Caerdydd Penarth. Dwi'n sefyll yn Caerdydd Penarth. A chi'n gwario arian efo? Wel, baswn i ddim wedi gweud beth mae Aaron wedi gweud. Falle bod yn jog. Ond i ddim. Bydd rhaid i chi gofyn i Aaron Banks, nid fi. Dawn, ydych chi eisiau dod i fewn yma? Y peth synhwyrol, dynol i wneud fan hyn, yw i pellhau, os oedd pobl reform yn pellhau wrth y sylwadau ffydd yma. Does dim lle yn cymdeithas ni ar gyfer sylwadau lle mae pobl yn honni bod pobl ddim yn Gymreig yn honni, fel chi'n gweud, os nad yw nhw yn wyn a'i peidio. Ac mae'n ironi clywon ni yn Dadl, yr cecran yma am yr Nation of Sanctuary ac ati. A mae'n hynod o od i fi bod pobl yn barod maen nhw'n hapus iawn i gyfnogi pobl croen gwyn ar y degau, ond wedyn mae yna cwestiwn marc gyda pobl os maen nhw yn croen arall. Pam mae hynny'n digwydd? Dwi ddim yn deall o gwbl. Ond dwi eisiau mynd nôl hefyd at yr pwynt gwreiddiol, sef newyddadura. Mae yna gwariant wedi bod. Dwi ddim eisiau restru'r holl gwariant ar gyfer prosiectau cymunedol, prosiectau hyperlocal yna i hybu newyddaduraeth cymunedol. Ond fel newyddadurau gan hynna'n, dwi'n gwybod bwysigrwydd newyddaduriaeth. Mae'n sail i ddemocrataeth, i gymdeithas democrataidd, ac mae unrhyw her i hynny, mae unrhyw marc cwestiwn i hynny yn peri gofid i fi. Ac o ran yr pwynt, jyst i mynd nôl i hynna, jyst i roi yn ymateb i'r cwangos, mae'r cwangos yna'n rhoi arbenigaeth i ni, a mae Tom, byddwn ni'n cytuno gyda Tom pan mae'n dweud bod yn arm's length, rhywbeth lle dyn ni'n gallu gwrando i'r arbenigaeth yna, pwyso a mesur beth maen nhw'n awgrymu i wneud. Mae hynny eto yn sail cymdeithas democrataidd. Os chi'n cymryd hynny i gyd i ffwrdd a jyst canoli pob dim, wel, mae hwnna'n od wedyn, achos fi'n synnu bod reform eisiau cryfhau ar y stad, the state, i wneud mor gryf. Mae'n just yn rhywbeth sydd yn mynd yn erbyn cymdeithas democrataidd, bys ni'n dweud. Ia, diolch. A nawn ni, da ni'n cael sgwrs eitha hir yma ar ddiwylliant, so ar gyfer 20 munud ola, lle nawn ni symud ymlaen i'r iaith Gymraeg. Pori trwy manifestos pawb yma, yna lot o stwff diddorol. Wrth gwrs mae gennych chdi un... Ryd sori i torri draws i unwaith eto, a mae rhaid i fi dod nôl i beth mae Ti eisiau mateb i hynny? Wrth gwrs, mae'r hollol opposite. Os ydych chi'n... Mae gormod o cwangos. Mae rhaid cael grip ar y sefyllfa, ynddo fe. A ffordd i cael grip ar y sefyllfa yw dychwelyd nerth i pobl sy'n mynd o flaen y cyhoedd a gweud dyna beth dwi'n credu pleidleisiwch dros fi. Ond os dydyn nhw ddim yn eisiau pleidleisiwch dros reform, byddwn nhw'n pleidleisio dros rhywun arall. Dyna beth yw democracy. Nid beth mae'r Plaid Lafur a Plaid Cymru a Greens yn gweud. Ond mae jyst i dod yn ôl arno, mae cwangos yn bodoli, mae'n bodoli dros bob man. Pam yna gymaint o ganolbwyntio arno fo yng Nghymru, ti'n meddwl? Ydy herwydd record
rhai, dwi'n meddwl, rwan o ran Natural Resources Wales, o ran cadw ein cyfrannu, gadw ein afonydd a moroedd yn lan. Yn union, mae Be dwi'n gofyn yn yma di, ydy o'n bosib... A mae scrapio jyst yn syth. Ydy hynny'n ffordd eiddfed o fynd o gwmpas fe? I proses, byddwn ni'n mynd trwy proses a meddwl yn gyfalus am beth i wneud. Ond mae'n So, sgennych chi cynllun felly? Sgennych chi ddim cynllun ar gyfer beth ydych chi'n neud? Wel, wrth gwrs. Bydd rhaid i ni siarad a consulto gyda pawb i gweld beth o'r ei i wneud. Bysa fel papur gwyn o ryw fath i... Hefyd, da chi sôn am gyfuno yn fyma. A da chi'n sôn am gyfuno hefyd o ran sail y byrddau iechyd. Mae hynny'n ddiddorol i weld, dwi'n meddwl. O actually meddwl o ran strwythyr y Gwasanaeth Iechyd sydd gyda ni. A dwi'n gwybod, dydy'r sgwrs yma ddim am hynny, so dwi'n deall fod rhaid i symud ymlaen fyma. Ond mae yna lot i feddwl am yn does o ran yr... Bysa angen cwpl o flynyddoedd neu fwy, ella mwy na'r term y Senedd yma i hyn o dechrau meddwl am neu beth ydych chi eisiau wneud yn fanna. Wel, mae job mawr i gweud y gwir ar ôl cwarter ganrif o Plaid Lafur sydd wedi cael ei cefnogi gan Plaid Cymru. That's the mess we're in. So bydd yn cymryd dipyn o amser. Ond mae rhai pethau yn glir. Mae rhaid cael rheol a ble mae'r arian yn mynd. A dyna beth ni'n bwriadu wneud. Oce, gwych. Iawn, nawn ni siarad y Gymraeg, a dwi'n ymwybodol dys gen i'n llawer amser. O ran, mae'n cwestiwn syml i chi i gyd. Tom, ella na i gychwyn efo chdi ar hwn. Pam ti'n meddwl bod ni'n gweld dirywiad yn lefel o bobl sy'n siarad Cymraeg? Nath ni weld yr rhif yn mynd, y niferoedd yn mynd fyny tan 2001, ond wedi bod yr canran yna di gostwng ers hynny lawr yn 2021, oedd y lawr eto. Mae Llywodraeth Cymru yn gwario'n sylweddol ar y Gymraeg. Dwi'n meddwl dwi'n iawn yn deud hynny. A bod am ryw reswm bod defnydd y Gymraeg ddim yn matcho, wel, nid yn unig o weledigaeth sydd wedi cael ei roi yn ei le os da ni'n meddwl am miliwn erbyn 2050. Ond hefyd, does ddim link yn ymddangos rhwng gwariant a pobl sy'n defnyddio'r Gymraeg. Pam? Wel, yn gallu dwel y straeon hyn am llawer o bethau yn Cymru o ran nifer o arian sy'n cael ei gwario ar y beth ar outcomes o'r diweddau. Y problem yw strategaeth, fel bod chi'n dweud, bron pawb heb reform yn moyn gweld ni'n cyrraedd miliwn o siaradwyr ers 2050, a mae hwnna'n bwysig er bod ni'n tyfu a datblygu iaith yma yn Cymru. Ond mae'n glir bod strategaeth ddim yn gweithio. Enghraifft, nes i gweithio gyda Llywodraeth Cymru, gyda Mark Drakeford, ar y bil addysg o iaith Gymraeg. A mae hwnna'n bwysig, oherwydd bod ni fel Cydwar yn Cymraeg yn credu mewn iaith Gymraeg o pwysigrwydd e. Ond un o'r problemau gyda'r bil hynny oedd y nifer o amser oedd disgyblion yn dysgu Gymraeg yn mynd lan, ond oedd e ddim yn dod gyda strategaeth o ran sut ni'n cael y gweithlu i cyrraedd hynny. Mae'n hawdd i ddweud, dylai mwy o ysgolion dysgu fwy o Gymraeg yn y ysgolion. Mae hwnna'n peth da, dwi'n meddwl mae'n cyrraedd e hefyd. Ond os nad ydych chi'n cael y gweithlu, y strategaeth gweithlu i cymaru hynny, dyw e ddim yn gwerth y papur mae'n cael ei ysgrifennu arno. Felly beth bydd ni fel Cydwar Cymraeg yn gwneud, jyst gyda gweithlu i ddechrau, i sicrhau bod ni'n gweld mwy o athrawon sy'n gallu dysgu Gymraeg, datblygu sgiliau pobl yn y gweithlu sy'n falli jyst yn siarad tymor bach o Gymraeg, a mae'n datblygu hyder, neu dechrau gyda sgiliau newydd. Mae hwnna'n bwysig bod ni'n cael y gweithlu i mynd ar cynlluniau hyn. Gai roi y pwyntio yna i Mair. Cyngor Gwynedd yn Cyngor Plaid Cymru Gwynedd.
mae gyda nhw bolisi yn ei le rwan, lle mae disgwyl yn y bôn fod ysgolion yn dysgu 70% o'r cwricwlwm drwy'r Gymraeg. Ond i ategu pwynt Tom yn fanna, o'n i'n siarad efo'r aelod y cabinet oedd yn gyfrifol am hynny. A ddo'n dweud, wel, ie, a diwedd y dyd, mae gennym ni'r uchelgais yma, ond mae'r gweithlu jyst ddim yna. Ac yn eich manifesto chi, mae o'n, da ni'n gweld, 50% o blant mewn addysg Gymraeg erbyn 2050 sydd 10% yn fwy na'r darged sydd wedi cael ei osod yn y defnydd Gymraeg oedd Tom yn sôn am yn fanna. Oes na ddigon o feddwl di blynd i fewn i'r ochr gweithlu hefyd? O'n i siarad efo Kevin Campbell, oedd o'n ymddangos fod o ddim yn gwybod wir be oedd o'n sôn am gymhellion i roi athrawon i ddysgu Cymraeg wedyn i allu i fynd i ysgolion Gymraeg, ond ddim efo syniad pendant o ran sut mae hynny'n digwydd. Dwi'n meddwl, gynta, o ran polisi iaith ysgolion Wynedd, mae o'n uchelgeisiol, yn gosod targed i hun fel targed 2050, a mae angen i ni fod yn ystyried strategaethau mwyn sicrhau bod ni'n gwireddu hynny. So mae angen gosod targedau lleol yn sicrhau bod addysg Gymraeg yn tyfu'n gyson ag ymyrryd drwy ddarparu cymorth wedi dargedu. Ac o ran y gweithlu, mae angen sicrhau bod addysg gychwynnol i athrawon yng Nghymru yn cynnwys hyfforddiant Cymraeg gorfodol efo'r nod hir dymor yna, bod pob athro'n gallu addysgu elfen drwy gyfrwng Gymraeg, cyflwyno cynllun ar gyfer y gweithlu addysg Gymraeg, datblygu cyfleoedd sabothol newydd a darparu cymhellion i athrawon hyfforddi i fod yn addysgu drwy gyfrwng Gymraeg. Bysa chi'n cefnogi cymhellion hyd at... Yn Lloegr, mae athrawon sy'n mynd i ddysgu pynciau STEM yn cael ei 30,000 i wneud hynny. Mae lot o arian yn dweud, ydy hynny rhywbeth bysa chi'n gefnogi? Mae'n rhywbeth sydd wedi bodoli o'r blaen o ran arian yn mynd tuag at rheini sydd yn addysgu ar gyfer Gymraeg. Da ni'n gweld hefyd yr gostyngiad yna mewn prifysgolion o ran pobl sydd yn neud Gymraeg fel pwnc hefyd. A dwi'n meddwl o ran pethau sydd yn barod wedi cael ei roi mewn lle. Mae gennym ni'r Llywodraeth wedi sefydlu dysgu sy'n gyfrifol am gynnig hyfforddiant i addysgwyr ac arweinwyr ysgol, a mae hwnna, mae dal yn ddyddiau cynnar, ond mi fydd ganddyn nhw rôl allweddol i gefnogi ysgolion ac athrawon i sgilio staff o ran y Gymraeg hefyd, swn i'n meddwl. Mae yna staff ar draws, mewn ysgolion ar draws Cymru sy'n awyddus i fod yn datblygu sgiliau Cymraeg. Felly mae'n allweddol bod ni'n cefnogi nhw i wneud hynny. Dwi'n mynd i ddigwydd dros nos, a mae rhaid ni gael strategaeth yn ei lle, ac allai dydy hynny ddim yna ar hyn o bryd. Ac mae hynna'n golygu gweithio efo awdurdodau lleol i osod y targedau yna, bod gennyn nhw gynlluniau strategaeth y Gymraeg mewn addysg hefyd. A gael ddod i dôn ar hynny, o ran ar gychwyn y darn yma, ni'n sôn am, da ni wedi gweld lefelau siaradwyr Cymraeg yn gostwng o 2001. A be sydd wedi bod yn gyson yn amser yna, ydy llafur mewn grym yn Mae Caerdydd. Ydy Llywodraeth Cymru wedi methu yn fyma? Mae'r targed yn 2050. Felly, dyn ni ddim yn 2050 to. Mae spel i fynd. Mae'r targed yna'n uchelgeisiol. Mae'n gywir i ddweud bod mae'n edrych fel bod natur yn cymdeithas ni wedi newid, a falle bod Covid wedi gwneud rhywbeth i effeithio ar hynny. Ac beth dyn ni wedi bod yn gwneud yw defnyddio yr data o'r sensws i fesur defnydd, y nifer o'r iaith Gymraeg, ond beth ni'n gweud, beth eisiau ni'n gwneud nawr yw troi ffocws at defnydd y Gymraeg. Mae'n diddorol yn gwybod, mae'r Dadl yma, efe y niferoedd sy'n bwysig, neu'r defnydd ar safon. O ran strategaeth,
dyn ni eisiau denion ar hyn o bryd, a dyn ni eisiau parhau a cryfhau hyn, defnyddio fel datblygu strategaeth yna, defnyddio OpenAI i helpu yn y defnydd y Gymraeg yn y gweithle. Felly, pam ni gyd, fi'n siŵr bod ni gyd, falle bod rai yn fan hyn, mae Gymraeg yn mor dda os dim eisiau fe, ond fi'n gwybod yn bersonol, fi'n defnyddio meddalwedd digidol i helpu gyda i wella'n safon Gymraeg o'i gwirio fe. Ac mae hynny yn mynd i hybu yn sicr. Mae'r ffaith bod ni eisiau datblygu y niferoedd o wersi ar-lein ac y wyneb i wyneb i bobl i ddysgu'r Gymraeg yn bennaf oll rhieni, achos y rhieni sy'n mynd gytre, mae'n rhoi bwyd i'w plant nhw, mae'r plant yn dod nôl o ysgolion Gymraeg, ac dyn ni eisiau rhoi'r hyder iddyn nhw i ddechrau ceisio defnyddio geiriau Cymraeg. Camau bach yw ydyn hoffwn ni gweld yn fwy. Mae mwy o prentisiaethau nawr yn cael ei cyflwyno yn y Gymraeg, ydyn ni eisiau gwthio hynny. Ond jyst i mynd nôl at pwynt Mair, mae yn syniad uchelgeisiol iawn. Dwi'n athrawes yn ysgol Gymraeg, dwi eriod wedi dysgu mewn ysgol Saesneg, felly dwi'n deall a gwerthfawrogi ysgolion y gyfrwng Gymraeg. Mae'r peth mwyaf pwysig gall unrhyw un wneud yw rhoi plentyn nhw mewn ysgol Gymraeg. Ond sut dyn ni'n mynd i sicrhau bod y safon y Gymraeg yn dechrau, yn digon dda, achos mae'r pwynt yna o pob athro yn darparu ryw elfen o wersi yn y Gymraeg. Beth yn union mae hynny'n golygu? Fe jyst tasg... Ydyn ni yma am wythnos? Dwi eisiau gweld... Ydyn ni yma am wythnos neu mis? Mae wedi cael cyfle gweud gormod yn fy marn i. Gormod? Wel, Robert, da ni yn dod i chdi mewn eiliad, ond o'n i am ofyn, y pwynt difyr o'n mi ar AI yn fanna'r Gymraeg. Oes angen, dwi'n mynd ymddangos fel mae yna bolisiau cadarn o ran AI ar Gymraeg. Da ni'n gwybod bod da ni wedi cael trafodaethau am AI ar Gymraeg yn golwg, a yn sicr dydy y defnydd, mae'n ddefnyddiol i ryw raddau, ond dydy o ddim yn berffaith, a os ti'n meddwl o ran ansawdd o fewn ysgolion, oes angen ar frys rwan. Hefyd, da ni'n gweld faint mor gyflym mae dechnoleg yn datblygu. Mae rhaid cael polisi ar AI ar y Gymraeg o fewn 6 mis cyntaf y Senedd nesaf. Dyma'r broblem am technoleg. Mae technoleg wastad y bwyty 3 cam ymlaen y gyfraith a gwleidyddiaeth. Mae'n esblygu trwy'r amser. Ond yn sicr mae eisiau strategaeth. Ni'n sôn am hefyd deddfau diogelu ar-lein. Mae hwnna'n rhywbeth mae'r Llywodraeth yn edrych mewn i gyda ysgolion. Mae'n diddorol iawn i weld bod Reform eisiau diddymu hynny a lleihau ar y pwerau i cadw blant yn saff ar-lein. Dwi ddim yn deall hynny o gwbl. Gai ddod i Robert ar hynny hefyd, wrth gwrs, da ni wedi gweld yn manifesto chi o ran cael gwared o targed o filiwn y siaradwyr erbyn 2050, hynny ar sail bod, yn ymddangos bod Nigel Farage ddim yn fan o dargedau. Dyna di'r reswm nath gael ei roi. A hefyd, da ni wedi gweld taflenni uniaith Saesneg yn Heredigion, dwi'n meddwl, lle, wrth gwrs, mae yna ganran sylweddol o siaradwyr Cymraeg, bron hanner o boblogaeth yna'n siarad Cymraeg. Da ni'n gallu, ydy'r Gymraeg yn rhywbeth, da ni'n gallu rhoi Reform Gymru gofal o'n ni, hefyd, dyn nhw'n ymddangos o mae o'n flaenoriaeth. Wrth gwrs, gofynnwch chi nawr just i Dawn, os ydy'r Llywodraeth Plaid Llafur wedi methu. Wrth gwrs maen nhw wedi methu. Mae'r tystoliaeth yn dangos bod pob blwyddyn mae llai o pobl yn siarad Cymraeg. Maen nhw'n anobeithiol. A sut ydych chi'n newid hynny? Maen nhw'n mynd i ffindio allan mewn wythnos beth mae'r pobl Cymru yn meddwl am record nhw. Ond mae hwnna yn gwestiwn, da chi'n deud beth da chi'n mynd i wneud o ran cael gwared o'r targed, ond be dwi'n gofio rwan, o ran cefnogi'r Gymraeg,
cario ymlaen i gefnogi clybiau ffermio ifanc. Mae hwnna'n rhywbeth dwi'n weld sydd yn allweddol. Mae yna gymaint o ffermwyr sy'n siarad Cymraeg, ond tu hwnt i hynny, pan mae'n dod i addysg, be ydych chi am wneud i... Na i roi esiampl fel da ni wedi sôn yma. Be ydych chi am wneud i sicrhau bod yna weithwyr digon o athrawon yn medru siarad Cymraeg sy'n medru dysgu addysg drwy'r iaith? Wel, mae rhaid ni creu awyrgych around dysgu Cymraeg. Felly, mae'n peth bod pobl yn mwynhau dysgu Cymraeg fel oedolion. Oherwydd, wrth ni am dysgu Cymraeg. Mae'n peth pwysig i fi, a dyna ni'n mynd i... Os ydy pobl yn mynd i trio mynd i arbitrary targets, dyn ni ddim yn ysbrydoli nhw o gwbl. So mae rhaid edrych yn dyfrifol ar sut mae'r Cymraeg wedi cael ei dysgu yn yr ysgolion. Rhaid datblygu curriculum sy'n gwneud y gorau pobl ifanc yn Cymru. Dyna beth ni'n eisiau gwneud. A byddwn ni'n ymghori'n eang i penderfynu a dylid y ddysgu yn yr ysgolion. Dyna dim ond reform yw'r llais pwysig yn y dadl yma. Byddwn ni'n siarad i llawer o bobl i gweud y gwir. Tessa, sorry, Mair, sy'n siarad. Mae'n wych o fel chi wedi dysgu Cymraeg a mae angen mwy o gyfleoedd i ddysgwyr allu dysgu a defnyddio'u Cymraeg. Ond sut ydych chi felly fel dysgwr Cymraeg yn teimlo bod arweinydd eich plaid chi wedi galw Cymru yn bobl estron am siarad y Gymraeg? Sut ydych chi'n teimlo am hynna? Cwestiwn i fi? Ie. Oh, sorry. Sut ydych chi'n teimlo bod arweinydd eich plaid chi wedi galw pobl Cymru yn estron am siarad i iaith nhw? Galw'r iaith yn estron. Dwi wedi galw'r iaith, na wedi galw ni'n foreigners achos bod ni'n siarad Cymraeg. Oh, right, okay. Wel, dwi'n credu bod pobl yn Plaid Cymru, Plaid Clafu'r y Gwyrdd yn breuddwydio am Nigel Farage. Dyna'r gwir. Ond amlwg, ydych chi'n rhoi digon o sylw ddo fo, os ydych chi ddim efo fath o farn ar y pwynt yna? Fi'n meddwl mae Nigel Farage yn meddwl mae Cymraeg yn jog. A just i ddweud beth yw polisiau ni am y Gymraeg, oherwydd fi'n gallu gweld yr amser yn mynd ymlaen, a falle mae Robert wedi siarad am bach yn hir nawr. Ond, fyddwn ni yn edrych i greu cymunedau cynoliadwy yn y Gymraeg, a sicrhau fod pawb gyda hawl i ddefnyddio'r Gymraeg, a fyddwn ni'n gwneud hyn trwy cefnogi a sicrhau fod pobl yn gallu dysgu yn y Gymraeg, yn ysgolion, yn enwedig yn y heartlands, a sicrhau fod cymunedau cynoliadwy ar gael, felly trwy cynllunio, trwy ardaloedd community run, fel oedden ni wedi siarad amdan yn gynnar. Fyddwn ni hefyd yn sicrhau fod pobl actually yn gallu aros yn y cymunedau Cymraeg, oherwydd ni'n gweld fod pobl angen gadael, oherwydd maen nhw'n methu fforddio tai. So fyddwn ni'n gwneud rent freeze, a capiau rent, a sicrhau fod o fewn 10 mlynedd fi'n adeiladu 60,000 o tai social housing, oherwydd ar hyn o bryd mae pobl methu fforddio tai, ac mae hyn yn meddwl mae pobl yn gadael. Wrth gorau yn y iaith Cymraeg yw creu swyddi a rhoi tai i pobl Cymraeg. Yn wir, so oedden ni jyst mynd i ddweud fyddwn ni'n edrych ar y sicrhau fod swyddi ar gael yn y sector egni adnewyddol a sector natur, oherwydd ni'n gwybod fod ar hyn o bryd mae pobl ddim wedi cael eu sgiliau, ddim wedi cael eu treino mwyn cymryd y swyddi yma ymlaen, sicrhau fod strwythur a gefnogaeth i'r sector amaethyddiaeth yn y celfyddydau, a sicrhau fod y sector gyhoeddus actually yn cefnogi staff nhw ac edrych ar ôl staff, so mae pobl eisiau gweithio yn dysgu Gymraeg ac gweithio mewn cymunedau Cymraeg. Diolch, Tessa, da chi rhestru pob dim yn fanna. A jyst i gloi ar hwn ar ddadl, jyst i fod yn deg yn fyma, hefyd, wrth gwrs, dwi wedi rhoi'r honiad na o taflennu uniaith Saesneg i Roberts, ond o gyda ni Joe Stevens fel ysgrifennydd Gwladol Cymru yn printio taflennu uniaith Saesneg yn Nghaerdydd. Oedd ymateb hi fel
mae pawb yn deall Saesneg mwyn o lai, a bod yna gymaint o ieithoedd eraill yn cael ei defnyddio yn yr ardal yma yng Nghaerdydd. Ond i gael ysgrifennu gwladol Cymru yn gwrthod defnyddio un o ieithoedd cenedlaethol o wlad, dydy hynny ddim yn look da, na di? Y gwir amdani yw, mae rhaid i fi siarad yn bersonol fan hyn. Yr iaith Gymraeg dwi'n defnyddio yn y tŷ, yr iaith Gymraeg sy'n, falle bod yn geirfa i ddim yn mor ymestynol a mae yn Saesneg, ond dyna'r iaith cyntaf i fi. Falle bod Joe Stevens yn gweld bod yr iaith Saesneg yn gyntaf iddi. A mae'n bwysig bod ni ddim yn wneud i bobl yn teimlo'n estron. A falle, chi'n gofyn i fi nawr i dihongli i sylwadau hi. Wel, i sylwadau hi yw i sylwadau hi, nid sylwadau fi. Byddwn ni eisiau'r iaith Gymraeg yn gyntaf ar bob daflen, ar bob poster, ar bopeth sy'n cael ei gyhoeddi. Ond dyna'n barn bersonol, ac efallai bod hi wedi cymryd y barn yna oherwydd i chefndir hi, ond mae'n bwysig bod ni ddim yn wneud i bobl sydd yn ddi-Gymru Gymraeg, sydd ddim yn siarad Gymraeg, yn teimlo, falle bod nhw'n teimlo bach yn, nid yn estron, ond falle bod nhw'n teimlo'n anghyffyrddus, ac falle dyna i reswm i. Ond gallai ond siarad amdano hynna, y Gymraeg yw'r iaith cyntaf ar yn aelwyd i, a dyna'r iaith sy'n bwysig i mi. A dwi'n meddwl yn anffodus nath i wneud i Gymru Cymraeg dim o'n estron, do? Ond nid Joe Stevens sydd ar y ballot, efe. A fi'n synnu braidd bod pobl eisiau trafod pobl San Steffan, yn ystod Etholiad Senedd Cymru. Na dylsen ni gyd canolbwyntio ar bobl sy'n eisiau cynrychioli Cymru, ac nid San Steffan. Mae'r obsesiwn gyda San Steffan yn synnu fi braidd. Chi jyst wedi gwneud yr un peth? Fi'n esbonio. Fi'n ymateb i cwestiwn Rhys. Iawn. Wel, dwi'n siŵr, if you like it or not, mae gwleidyddiaeth Prydeinig yn dod i fewn i hwn hefyd, a fel mae gwleidyddiaeth rhyngwladol, felly mae'n ddiddorol, ynddi, y sail y sgwrs yna, allan deud lot am ein cyfryngau ni hefyd, a faint mor ddibynnol ydy lot o bobl ar gyfryngau sy'n dod o Brydain. Ond, gwych, diolch bawb. O hynna yn ddadl bach da, nath i mwynhau, ond nawn ni fynd nôl, nawn ni fynd fewn i dasganiadau ola. Na i fynd yn lythrenol drwy, o ran y pleidiau gyntaf, so ceidwadwyr Cymreig. Tom, mae gennych chi 30 eiliad i setio allan eich cynlluniau chi dros iaith Gymraeg diwylliant a'r celfyddydau. Go! Wel, mae'n glir bod angen rhyw fath o newid mewn hyn. Dyn ni'n gweld y nifer o bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg yn mynd lawr am hwn yn rhywbeth drist iawn. A dyw'r ateb ddim y democratic rydfrydol neu Plaid Cymru, oherwydd maen nhw wedi bod yn gweithio gyda Plaid Lafur dros y 27 mlynedd diwethaf, a dyw'r atebion dim gyda reform, oherwydd maen nhw'n cael gwared o targed cyrraedd miliwn o siaradwyr. Yr unig blaid gyda cynllun i tyfu'r nifer o siaradwyr Cymraeg yw'r cyfrifiadwyr Cymreig yn etholiad hyn, yn gobeithio bydd pobl yn pleidleisio. Diolch, Tom. 30 eiliad i dod i ben. Dawn, chi sy'n nesaf. Mae'r ffaith bod pobl Cymru wedi ymddiried yn y Blaid Lafur cyhyd yn testament i'r ffaith bod ni yn gallu dod trwy stormydd. Brexit, Covid, costau byw. Nawr mae ganddyn ni mwy arian ag erioed i ala ar yr iaith Gymraeg ac ar y celfyddydau. A nawr gallwn ni weithredu trwy ein gwerthoedd i fuddsoddi yn y celfyddydau, ond hefyd i fod yn gefn i'r pobl sy'n dioddau costau byw a creu cyfleoedd i bawb. Diolch, Dawn. Wedyn i Tessa. Byddwn ni yn buddigwyddion yn cefnogi cymunedau Cymraeg drwy sicrhau fod ni'n gwneud Land Reform Act, Culture Act a creu Cabinet Secretary ar gyfer y celfyddydau, celf a chwaraeon. Byddwn ni'n cynyddu defnydd y Gymraeg a cryfhau ein cymunedau Cymraeg trwy sicrhau fod tai ar gael yn y cymunedau, cefn gwlad ac yn y dref, a sicrhau fod swyddi quality dda ar gael felly bod pobl actually gallu aros yma yng Nghymru.
Diolch Tessa. A Mair. Mae'r arolygon barn yn profi bod yr etholiad yma yn ddewis clir i bobl Cymru, unau Plaid Cymru neu Reform UK fydd y blaid fwyaf. Bydd Cymru unau'n cael ei arwain gan blaid fydd yn blaenoriaethu, gwerthfawrogi a chynyddu cyllideb diwylliant ar celfyddydau pob blwyddyn ac yn cyfhau'r Gymraeg o dan Plaid Cymru neu Reform. Plaid fydd yn gorfodi ei ideoleg eithafol ar ein amgueddfeydd ac yn chwerthin ar ben yn iaith ni. Dyna pam dylai pobl Cymru ddewis gobaith, uchelgais ac arweinyddiaeth newydd efo Plaid Diolch, diolch Mair. Ac yn ola, Roberts. Mae'r Reform yn credu mewn cydraddoldeb equality llawn rhwng Cymraeg a Saesneg. Mae ddwy o ran o fywyd modern Cymru a mae ddwy yn haeddu parch cyfartal. Rydym yn weld mwy o bobl yn dysgu yn y defnyddio Cymraeg fel rhan o fywyd pob dydd yng Nghymru. Oedd sicrhau bod pawb yn rhydd i fyw, gweithio a derbyn gwasanaethau cyhoeddus yn yr iaith a maent yn teimlo'n fwyaf cyfforddus ynddi. Dyna yn y manifesto ni. Mae Cymru yn eisiau newid. Diolch, Robert. Iawn, diolch bawb am ymuno a gobeithio bod y ddadl yna wedi bod yn ddefnyddiol i bawb adra. Pob lwc i bawb, wythnos i fynd, a wedyn ella gawch chi seibiant dros y penwythnos, a wedyn os da chi gael eich ethol, wel, offach chi nôl i'r senedd sydd ar ôl hynny. Ond diolch bawb.